Shalom. Horas madihita saluhutna. Parhalado ni HKBP Jalan Lurah Cimahi. Pasahaton tuhita sudah ruas do tamu namar minggu di Tikion. Songoni manang jemaat ni tuhata amanginang namar minggu di tonga-tonga ni Bagas Tabe melalui live streaming. Upasahat tami matuhita saluhutna. Selamat datang, selamat beribadah madihita. Ada orang sota mulai ibadah ta, anon namar kor dung sidung manopoti dosa kor ina gracia. Tapuji matuhata maredde mahita sian buku ede nomor 520 sada ayat sada 1 ayat 3.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Parangihon hamuma na tama di Tuhani, marguru tu sadok lomo ni rohana, marparbuehon parbue marhite-hite sa luhut ulaon na denggan. Uloy hamuma Jahoba marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami na di banwa gidjang, sa ilehon matuhami roha na tugu na badia, pikiran na denggan dohot roha na ringgas pasauton ulaon na denggan. Sa ilehon damem tuhami, asasonang hami mangulu di bagasan pangodim, say marsigattung tuhatam mahami, maradopon sa luhut musunami. Say ramoti jala pergugui mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapujima tuhatta maridde mahita sian buku edde nomor 460 ayat sada. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik na parjolo dohot patik paupaton. Patik parjolo, ahu do Jahoba debatam ninna debatatta, dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jaladang jadi sumanonmu, manangaha na di banua gijang dohot na di banua tonga, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek, na di toro ni tano, yang go tunggabe si sobbaon, manang si oloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang go soture dalanna, ay hona uhumna dosugot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggu, dinaonom ari maulahamu nasa si ulaunmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doye. Dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru. Rodi pinahanmu, rodi pangisi ni hutan ni halak pe na mangibati hutam. Ay dinaonom ari do ditoppa debata langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni. Dibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai jala di parbadiai. At tong rap mangigudogogo mahita tu debata laho mangulahon patik nai. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Tapuji matuhatta maredde mahita sian buku edde nomor 417 ayat 2 dohot ayat 3.
tato poti ma dosatta tu adupan di debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargugo na suhatu dosan jala amanami. Hujau hami doguarmu na badiai, ala na tergugut hami marningot dosa nami. Say marasi ni roha maho mida hamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata na gabi jolma ala ni hami. Namate jalan na hehe sian namate. Namanaik tu banua gijang doho mangodihon hami. Asi maroham di hami. Say patongtong ma di hami roha hamulyateon tuho. O todi perbadia, pangapul dinamarsak roha. Pamalum ma saluhut na bernit, binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo perhitian ni nasa asin ni roha, say unang tulak hami, say tangihon mahami. Ho ali debata, ama anak doho todi perbadia. Amin. Tabigi hata baga-baga taringot tuhase saan di dosa. Ay dang adong ibar nii, ay saluhut do pardosa. Jala hurangan maradupon hasangapon ni debata. Alay akan nagabi pitor, binahen ni basa-basa marhite sian asin ni rohana. Hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habang sa parasian. Marhite-hite haporsyaon di mudarna, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Cor ina gracia.
Tapujima tu hatta maredde mahitasian buku ede nomor 775 ayat sada. Tabigi mahatani debata turpuk epistel di mingguon imana tersurat di buku Pesalmen 145 mamukasian ayat 10 pitu sahatu ayat 20 sada tajahama namar sikat soring. Na bonardo Jehovah disalhut akka dalanna jalabasado di bagasan saluhut jadi-jadian nai. Ibana mabain lomoni rohani akka na makabiari ibana jala di bigedo angguk nasidai jala di palua do nasida. Ikon barita honon ni pamangaku do puji-pujian di Jehovah jala nasa sibuk memuji gowarna nabadiai rodi saleleng-leleng na. Ido sahatna mertua do akan atu mangihon hatani debata jalan naupioksa. Amin. Tapuji matu hatta maredde mahita sian bukede nomor 25 ayat sada dohot ayat 2. Tahatidak kon ma haporsiaw tay songon nahina tidak kon di dongat ta sa haporsiaon di sadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargugo na suhatu dosa na tumuk palangit dohot tano ahu porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian setod di perbadia adorang sohabuguan ido tu hatta na tumahon na bernit di pangunguan ni silatus na mate terpajal do ibana di hau pinas silam na tuat tu banua toru dung di tanom na mulak mangulu di ari patuluhon na manaik tu surgo
lau hudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani disi baibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate au porsea ditodi perbadia jala adong sada huria na badia huria topan nyalak kat Kristen akan badia dohot dihasesan di dosa dohot dihatai na madok mulak mangulu dosogot daging ni halak nang mate dohot dianguluan na sora sudah. Amin. Tabege matiting na masa dohot na nang si pamasaon ni huriata. Horas mari kita salutna. Horas. Dihamu amanami do tinanami. Ima songonondo tik-tik dihita. Ima di minggu 21 dung Trinitas. Jala topik ni minggu. Marsiohot di bagasan podani Yesus. Molo tik-tik ta songonon ma na perjolo 3.2 persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 6 November 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumumkan persembahan untuk pembangunan. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersamaan dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. 3.3 Peliana Marboho. Pada hari ini Minggu 6 November 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan Marboho untuk keperluan dana pensiun HKBP. 5.1 Berita Duka Cita. Pada hari Minggu 30 Oktober 2022 yang lalu telah meninggal dunia Ibu Tiamin Herdiana Borusiaan, yaitu Nyonya Situate Lubis, lahir 12 Oktober 1945, tutup usia 77 tahun, yang beralamat di Perum Cilame Permai, Jalan Altereli nomor 7, RT 5 RW 19, WEK 7. Dan pada hari Selasa 1 November 2022 telah dimakamkan di TPU Cilengsi Bogor. Dan gereja telah memberikan uang duka atau diakoni sosial huria. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. 5.2 Jemaat yang pindah. Terhitung hari ini Minggu 6 November 2022 bahwa keluarga V.A. Tampu Bolon K. Boru Pardede beserta 3 orang anak dengan alamat di Kafling IPTN Cianjuang Cimahi WEK 4 tidak lagi anggota jemaat HKBP Jalurah Cimahi karena sudah menjadi jemaat Gereja Betani Bandung. 5.3 Sinode Distrik. Sinode Distrik HKBP Distrik 18 Jabar Tengdi akan dilaksanakan pada hari Rabu sampai dengan Jumat tanggal 9 sampai dengan tanggal 11 November 2022. Yang bertempat di HKBP Yogyakarta, Resort Yogyakarta. Yang mengikuti dari gereja kita adalah Pendeta Hasian BMS Purba STH sebagai pendeta resort, Situa RF Sirait sebagai utusan distrik dari Sintua, Insinyur M. Pasaribu sebagai utusan distrik dari jemaat, Nyonya Simanjuntak D. Buruna Pitupulu dari Ketua Tangkap Bencana Distrik, kemudian E.A. Sihotang yaitu Wakil Ketua Lansia Distrik. 5.4 Bible Camp NHKBP. Pada hari Sabtu dan Minggu 5 sampai dengan 6 November 2022, NHKBP melaksanakan kegiatan Bible Camp bertempat di Cikole Lembang, didampingi oleh Pendeta Todo Tua Sirait, MTH, dan Sintua P. Silitonga. 5.5 Pesta Gotilon HKBP Jalan Lurah Cimahi 2022. Untuk mendukung program dan anggaran HKBP di Jalan Lurah Cimahi, maka pada hari Minggu 27 November 2022, gereja kita akan melaksanakan Pesta Gotilon tahun 2022 dengan rangkaian kegiatan sebagai berikut. Ibadah direncanakan 1 kali kebaktian digabung dengan sekolah minggu masuk pukul 9 WIB. Kemudian perayaan pesta, pengumpulan persembahan dari jemaat berupa sakti-sakti dari setiap week, kemudian tortor dari setiap kategorial, lelang antar pesanan berupa ayam napi nadar, ayam nagota, ayam gulai, parsel buah.
Adapun harga lelang makanan sebesar Rp400.000 dan parsel buah sebesar Rp300.000. Lelang umum berupa songket, tumtuman, dan juga ulos serta lainnya. Target Pesta Gotilon tahun ini sebesar Rp300 juta, akan dibagi dua untuk keperluan huria dan pembangunan. Karena itu gereja kita mematok persembahan Pesta Gotilon atau Sakti Week minimal sebesar 300.000 per kakak, dan boleh ditambah dengan membawa silua dari keluarga yang akan diantarkan ke altar gereja setelah persembahan kedua. 5.6 Kegiatan rapat sehubungan sudah menjelang akhir tahun dan menindaklanjuti manajemen baru yaitu sentralisasi keuangan HKBP, maka akan dilaksanakan rapat program dan anggaran seksi atau kategorial di gereja kita. Adapun jadwal pelaksanaannya sebagai berikut. Hari Selasa 8 November 2022 yaitu kegiatan rapat parahado dan rapat resort. Kemudian yang kedua Jumat 16 Desember 2022 yaitu kegiatan rapat huria. Sebagai warta tambahan, yang pertama, berita duka cita pada hari Sabtu 5 November 2022 telah meninggal dunia Bapak Z Manurung Inang Boru Hasibuan Opung Cio, tutup usia 67 tahun, yang beralamat di Kampung Kicau, Jaya Mekar, Padalarang. Saat ini masih disemayamkan di Rumah Duka Dustira, dan adapun pemakaman akan dilakukan Senin 7 November 2022 di TPU Kerkhof. Yang kedua, rapat Natal Paroma 2022 dalam rangka persiapan Natal Paroma HKBP Jalan Lurah, maka akan diadakan rapat panitia pada hari Senin tanggal 7 November 2022 pukul 17 WIB bertempat di gedung sekolah minggu. Tuhan Yesus memberkati. Soalnya tik-tikta di mingguon Tuhan nama masu hita horasma. Horas. Tapuji matu hatta maredde maite sen buku ede nomor 637 ayat sada do udukna laus tapasahat ma pelian na parjolo.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti akate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Urian itu hata na inaulongan di bagasan kuarni Tuhan Yesus hata ni debata dihita di bagasan minggu sadarion imana tersurat di surat ni tinongos ni Apostel Paulus tu huria Tesalonik napa duahon bidu 2 ayat 10 tolu 1 ayat 10 pitu. Langsung onima hamuakka manami nanami na posobulung remaja sikola minggu nama dohoti par minggu onom marhite streaming di ingana munabe tajaha mahatani debata natar surat di 2 Tesalonik 2 ayat 10 tolu 1 ayat 10 pitu mar sikat soring songonom maridot disi alai na tamado hami toktong madok mauliate tu debata marningot hamu aliak kadongan nahina holongan ni Tuhani ala dipilih debata hamu sian mulana asa saut hamu malua ima marhite sian toddi napabadiahon dot haporsiaon dihasit tongan. Atong aliak kadongan hot mahamu jongjong jalamasitio pamahamu tu akapu dan wajar hok kami tuhamu marhite sian hata nang surat pe. Ibana mamangapuli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaon nang hata nadinggan ima yanggo sahana dihamuak kamanami dot inanami na inaholongan di bagasan goarni Tuhan Yesus Kristus nang hita salu na napungu di parmingguos sadarion di bagasan pangidoan dot soso hatani tu hatta majuhok kita laho hot jongjong di tonga-tonga ni ngulutta laho makkajong jokon hasitongan dohot poda nani ajarhon ni debata tu hita di bagasan saluhut panguluyon natama marhite-hite haporsiaon di Tuhan Yesus Kristus. Di trupuk tasadarion aleak kadongan hot mahamu jongjong di poda hot mahamu jongjong di hata na pinasahat tuhamu maritehite hata na tersurat dohot hata na binegemuna taringot tu poda na pinasahat tuhamu ido hata di hita hata di debata di hita di bagasan Arianon terus may songon sahala iduk ni dekke na memudai anak konna di Batu Karang di bagasanon anahain na unang jopit terluar hamu siya batu oda ay di ruar godang doa kamara godang do disi akka nama bayan jea nabui mabay kamulilu los mago jalamate ninnay dungi dekyom matu anak konna law may dungaon haruar siya batuon dungi makatatay makadekyo na ngawin na ay di oray tate wasa saya disok kita polong sa hira na sotaboto marupani law dalam mulak tuson ninna na di oray tara sa unak tabereng go hinauli ni lauton ninna na saya matong alani ang guaw haruar na masyanon
asa molodot tamu beta molodang dot tamu isok kamu inna haruar masada nak ngidekyon dibering ibana may nauli ni lauton samudra suku-suku ma di bagasar rohana basa di oraya utuson songonom mauli na dia nga lautonin na rohana marlange may ibana hut marlas ni roha nasopamotoan na itoroma arus ni lauton dipilos may ibana diputor los mago jala alani doras ni aiki ditoru ni lauti mate madekyon songoni ma nang nasing dekyon anak konon nama wasa yo rai tate sedang alau hita seson bosan iba di jebuonin na ruar nama onin na dotoin na dangolo na sada lau may bana mamereng gudang na isi panganod di son hape di orai hami lau tu son in narohani deki rupani si panganon na tabu so pola loje ba mga lului pay may mahon si panganon madial tupi ba na si panganon di lauton na so pamotuan na si panganon na nial tup naon na pinangan naon ima upan ni nelayan iyalang ma ditarik may ba na tu sampanon menggelepar-gelepar satokin dungi laos mate dungi nasada tinggal di son di si marhusari marohana ruar daung do ayo inong unang ruar ho ninna do tuau ala ni nak pinang ruar akka nasing ang guau marsi ho mau di son molotung marsi panganon lo manabinuan ni inong lo manadibuan ni duki narohana upai mama di son ninna rohani nasa daun rupani hot ibana di batui alai holan ibana do na meluat holan ibana do na so lilu holan ibana do na so mate alamar si hohot ibana so mubauba maniop poda maniop hata maniop padohan nanidokon ni idunga songoni do na pinangino di turpukot tu hita kamang dot tamuak kainang hot mahamu jongjong somu bauba maniop poda tuhamu ninna ado poda na tu hita ado hata na tu hita marite hite barita na uli di hita sadarion poda na tu hita dot hata na tu hita ima asa nunga dilehon debata na memilit hamu na paujakon hamu jalan apa hoton hita partohap dihasangapon ni debata marhite-hite Tuhan Yesus Kristus di bagasan ni gabe pangului mahita di lomo dohot hatani debata jadi akamang dot tamak kainang sipata tairipudo hita na mamili debata dala na pahotot debata gabi tuhatta hape dau ubagas siani debatado na pahotok kita debatado na memilit kita jahamu ma Johannes 5:10 dada hamu memilitau audo memilit hamu ninda debata tu hita jadi sipata sehir puro hita na memilit tuatte gabi tuatta hape debatado memilit tita paujakok kita pahotok kita di bagasa pemiliton nai asaboha asapartohap hita di hasangapon ni Tuhan Yesus Kristus partohap di hasangapon ni Yesus jadi dangarong behitaw sa sitong nga sahalap pinasangap sudah hita nga diak merdosa dangarong behitaw na marsangap dangarong behitaw na sumardosa nung atung songon gaboliso pita bongot tu baga sa pardosaw ni dangarong besahalap behitaw na marmulia tung sudedo rage mardosa alay Roma Tuhan Yesus dibuat mahasangapon na siya banua gijang dungi dilehon mahasangapon ni amay tuhita marhite-hite pakokopon ni Tuhan Yesus
Jala di paho mahabadia ni na porseai di bagasa tod di porbadia. Ido nani do na tuson. Ido banna sai jojot di bagasa jamita tabigi dangadong besahala pesastong ngahitaon na marsangap. Nung ngamar lea sudiala ni dosai. Dangadong besahala kitaon na marmulia tung sudedo mardosa. Out didok tuhatai dang na pinarbadiaan ni debata hita di bagasa tod di porbadia danganong sahalak pehitaon na tuk tau hudul di bagas joro ni debata alai buasa boy hita di so jongjong di bagasan pajauon do pabiliton ni debata gabi bangsona hita holan alani asini rohana na mamilit pahoton patuguhon hita dung jolo di perbadiai di bagasan tod di porbadia marhite-hite mudar ni Kristusi ido banda boy hita di son hudul majalo hatani debata jala gabe partohap di hamuliaon ni Kristus bongot tu hita gabe marmulia hita gabe bangsona hita gabe napinlit na hita gabe di bagasan hatawok kita majalo basa-basa ni debata kamang do tamuak kainang ima siat Tuhani. Saun hari di jauh do hita jala di patupa di bagasan ngulut tadi apoi. Molo nung ngasongoni Tuhani mangaleok kemuliau di hita, bohama hita. Di do di bagasan turpukon atong hok mahamot tong. Di bagasan pamiliton ni habadiau ni ninna. Unang bemu bauba, unang betu siamun. Unang betu habirang ay di tonga-tonga ni ngulut taon turos do songo perdalanan ni padati na mardalan menuju si tujuanna jadi na mardalani do hita di portibion jala ditiki mardalani hita arong makapaddo habigyot tadi siamun arong akahata di habirang arong akapoda di joloan mangalehot tu hita hata poda taringot tu dalatta di pangido turpukon asa hotti tasomu bauba unak songo namatai arong go amatta manggaris halode tuonan borhak mana sida sia jabuna di bomba halode naon di siamun di habirang anak konna marsiajar bazar marsiajar doli di wigiri ngamat tambah halu dino dung mardalan nasida lewat Makkah ina mula parari Kamis dorang ala baru mula sia jonok gereja na baru amat tanah teh otonai hinna adong go halu di dang diajak laus di paluasong ni mardalan barang lu japak nayan non ninna dibigi amat tahun we tutu nejak mahalo dion asaboi tenang di gijang hudul linna ruamat tau diajak halo dinon mardalan manangapi gadan nai romuse akamama di bereng amat tau mengejak halo dion anak konda bazar mardalepat Roma akamamon mungkin penguak kurama don tong baru mulak merkur Roma amaon nama ama parari Jumat maraon gak bisa dari non teh tong ama parari Kamis sadari do betong jadi roak kamamon we oma mana sotar picang ate imana puang bagi hudul di halode anak konna merdalet disuruh amang tuk sedia do di botol pudai amat tahun ama mana sotar picangon narohana ibegi mana we itu tuh gabi anak kok kumerdalan au tabu nak gatti na sida homa ison au san au merdale piaw na bapak naon dang pigaran nari romado balik siani omma anak durhako itorin na matong bapak na puang merdale lu janga matua ibada posoro pe hudul bagi nasoy botol dohoran atama da nasuhasi yaron betul ma soy boton nasuman buama panata miot tujulu na zolma musi
Ibe kiamat tahun, itu tuh tahin arwana. Ujungnya disukum majolma. Atong baru bainokku na amat tahun. Dua nama hamuat tong mangeja haludi. Dua nama nasi di haludion. Baca nge matok haludion, bama posoro pi haludion. Songon na buku haludion, dua nama nasi di jolo. Roma muse jolmanin nama betul-betul lu naswadong peri kehewanan ni halakun na duen. Ramat tong. Ayarong go peri kemanusiaan. Jadi arong go peri kehewanan tong. Dan arong peri kehewanan ni halakan. Songoni ma posoro pe bajar do pe haludi. Dua halak mangejak. Naswarong go horwa rohani. Madok tu haludi. Haci tajalalu jana tena. Roma matau disukku majol me atong buama bainokku manubus lojani haludi etong hamu majo manu haludi ina Roma siapa itu maludion junga gabi mana manu haludion satuonan rupani kamang dot tamak kainang hirasongoni do ngulut taon namardala do ita sian habor hatata jalan naik sati tatu natinujuni rohata Roma halak madok poda tuita Roma jolma madok hata tuita di jolutan arong makasi taringotan arong madok akasirohonan nabi portibion dot akana humaliak kita dia masih sitiopotta holanoddo nunga di paojak dipilit di pahot hamu di bagasan poda nasitong ima hamuliaun ni Kristus nanilehon ni dewata ama tuhamu nang tuita saluhuna napahoton perpunguan di bagasak kabadiaon mariteite toddi porbadia ima sitio potta unang bemu bau bahita siani unang betu siamu tuhabirak kita mungkil sian hahotan ni poda natajalo alani molo nunga tahu hita madok songoni bohama hita kamang dot tamak kainang iro turpuhon di ayat 10 tolu takas madok mauliate jadi memang molo diboto nabi nasabasaun ni debatado hamuliaun natuhita dangadong rohani sudah madok mauliate nasotama dipatama nasotau dipatau nasopartohap gabi partohap boado na porsea mamilang-milangion dangadong bedalan ni sudah madok mauliate tu debata mauliate ma diho ale debata na patau kami na pahotok kami na mamilit kami hot di bagasan asini rohadot hamuliaon ni debata ima saitoktong margurasa di bagasan ngulutta madalani ngulutta di portivion ima tantangan na barjolo na baduahon tantangan donang tu hita kana porsea di bagasa perdalanan ni nguluttai sayolo do jupak kita ka hamaolon di bagasa turpuk taon ibana mangapuli jala pahoton hamu ibana mangapuli jadi kamang dot tamok kainang hamaolon natadopi ikoboy nian patauhok kita laho baju pangdo debata mauliate mata dokturiat taha kabipeci mai jalan luraun berek kamu mara hudok mato amat tasitua lubis di Cilengsi nadiga do tahe nadi hari Selesai amang lubis di luas devatado hamu mengadopi gudang parukilon olo amang inna sida alai ko se parukilon munodo gabi dapo muna apulapul se devata aido nani do ni Matius 5 mertua mana marsa roha ai sia pula donasida ni olo amang inna sida sipata nian daktar tau bion inna sida tong ai songonima gudang di parukilon ini na ido jabarta niku alania ala saliling di tanah ok kita nak pehot kita di Tuhani
Nak pehot tita merdala di lomoni rohani debata, di luas debata do na porsiai tarujun. Songone deni Grecia nak kiniani. Ahadu ulaning sakat ni debata ninna dina masau sudi. Asalam dungo inna te alusna. Jadi di luas debata ni olamang anggia mak. Ay memang huberek kami ma di namasai na marujungoli natta opu poros borusiahan niala niamat talubison bahwa la parcimahi do gudang adisi siap perhalado desha dewan bahami maisi do padita tasirait rombongan ni parwik pitu sa mobil musesiani pitu halak nasida ka markasiahan amat tasiahan situa pesilitonga manguluhon do tak kaparwik pitu dungi widahami musik keluarga ni lubis tong go parcimahi naroi hula nak kaparcimahi do sudion balak berpungu mahami di cilengsion narako mauliate ma di jahoba gabe tuk apul-apul di nasida ninaroha marupani lausima pinat sahat tu nasida bahasa hola songonon ningon dungi Roma marga lubis yani aku sahalak ai piau perot sono hinojar ni holong na mamang ai wama baeno soya tarida halakon di punguan ni na di sonon danga pala gudang gope manada halakon inna we tutu inna roha bai mata hena masai laos pinahok madina sida apul-apul mariteite haroroni huriatta jadi kondoh dohita mamutihi siani anggia boy gabi apul-apul dihita amatta situ emeritus gultoppe neng doh do nasida doh amang bain na arak sia biba inahami rupani selan sia te lahoma mereng amatta situ lubis ai memang gudanggo ipaluas debata di nasida paru kilon padudut pak taboto doi halakam mungkin dangi botoi percileng selai taboto doi buama anak kon nasida sitigor modding museina tai bangatong akka paru kilom masude di luas debata di nasida bohado halak Kristen na porsea mengadupion didok diturpuk tahun ikon gabe apul-apul doi di ngoluni na porsea ala ibana do pahotton ibana mamilit ibana mangapoi jalalaus ibana do mangapuli hita di bagasan saluhut paru kilottai di bagasan saluhut hamaolottai asa marite siani jupak kita pakirimon di asini rohani debata di bagasan ngulutta odo ojahan ni naporsea merdalani hita di dalatta di portivion asa unang munggil hita asa unang mubah hita ay ibana do mangapuli ninna jadi molo dipilih debata hita di loas do baru kiloniro alay dang dipasobu hita odo sitio potak kamang betamok kainan nang hita saluhutna bahasa di luas debata asa maridesian paru kilotai lamhot hita maniop sihirimon dohot haporseaon di bagasan Kristus Yesus dipakai debatado paru kiloni pahoton haporseota ima uzahan ni hatani debata di hita di bagasan tikion alani naing lam sumurung mahi dari nasa ulaon do tata naringgan irok dison ibana mangapuli pahotton rohamuna di ulaon naringgan do di hata naringgan jadi kembar perbue dotong holong ni rohatta tu debata perbue di hata naringgan do di ulaon naringgan kamang dot tamok kenang sotung bosak kamu molosai huaiton jami tahun ganuk minggu tu program ni huriatta pembangunan dah apa eno anggo sosongoni dang luluan nonon ulau tahun gabi laos oloro right songoni rupani jadi marpesta gotilon mehita tanggal 27 marpesta gotilon di pestai pe upatorangan nonado lapatan ni pesta gotilon di hitate alelas marwatta da kamang las marwatta molotung sekedebuon
Na motik na 300,000 ni nami paralado. Ba memang asa marsitu tu dohi tarisi. Molo so apalarong terbaik kita ngapaladangol berupani berarti pola jaloni desa cilengsi. Tupak ni itorla ikolawi betu serumah jalinak pola ikosoni. Naneng dohonon na disi ima asalam songon nagopas do turu tahun ikom marsitu tu dohi tajala sumurung di ulon nadinggan termasuk di papahenan irotong di bagasan pestata di tanggal 27 November nanang ron ala dia itu tu situhuria dia itu tu pembangunan jala mauliate madi debata sudiru hami komit medotak keparhaladon perjulu mahitat tong mabain naringgani ningon setuju nak keparhaladu sude ba mauliate madi tuhata ba dohok mahitat tong anon pasal lelang dohot jadi nga marulupul jala marlas ni roha sudi parhalado nangang padita penadua itu keperjolo nian pionir songoni nak pembangunan ke pionir manyan amat tau puguen dot amat ta si Nikolaos siniko si dokter Aruan parjolo laho patudu pabahenanna dia kaulau naringgan asa tarida pabuana iko saur do hatana dohot papahenan na itong bolo do kami tapapungu beku perjolo ang papungu natong asa unang walan nama do paditei namun nokan papungu inna paditei imana so ibayan na jadi kodrap kita sude rapak kita sude nau peuk da budang gumodang de leon hido da kamang da nau peuk nautik olo do motik leonon na nama meuk na soadong dak polarong bayanon na beidu dah hapor siauni songoni dotong di bagasan pakiri motta di basa-basa ni dewata dohot pasu-pasu ni dewata di bagasan dok ulauta dohot pabahenata boasa dang marsahala padohan ni sasahalak laho mamudai mangapoi dohot madok sidonon na sipata dak saurdot padok na dok pabahenan na ido dak gabirang marsahala to dak sadalan nanido nadot pabahenan na ala yang busadalat dui dinasa ulaun nadenggan dihata nadenggan pasti do hot i mangapuli pahoton mangapoi mamilit patuguhon naporseai di bagasa sadok ulaun nadenggan dot pangazarion ni debata di poda nan binahen ni Jehovah tuita marite hite Kristus Yesus di bagasa todi porbadia napahoton hurianai makati dakton poda nasi tong poda nati kos di bagasa saluhut nasa lasni roha i masih peopota mulak kita sian bagas joron maniop hamuliaon ni Kristus nasahat tu hita gabe marmulia hita namar jeahian gabe mar sangap pita natar uhupian gabe partohap pita namatehian dang be di bagasan hahulomok kita nunga di bagasan hati urok kita alani sudi mahita mangaradi memang atar gudang bo tersona gudang buat ahon apon ai toero sati manortor nano sekolah minggu mana mauli molo mas sekolah minggu manortor datuk solupan manortor panitia nodisi panitia pembangunan do panitia pesta gotilon beisi ma mangulupionan non atong hamuak kainay na mate perjulu may natapad dita do inataparalaro may na marada tu beisi men non ngajong disi yan non nakka pertogi ni huriaon beisi mana sojong disi betori ma perjulu ba dungi arong muse aro guarre lelang antar hari Sabtu inna angkon matpurat aku salion memang songona ikon marapi-api do mertimus do salion pesta tahun nate ale mekkel mahita da unang songona marjarumut ta ba lelang minang benito dia par duit tesi angko so di bagasa dos ni roa las ni roa mahita sude butima rupani arong kope nadi hari Jumati bayi tak panitia ada tapi ma siluat tainna buam si siluon
dung ditaruh pele tujulan non alana dak pula marang pelok behita nama basi duana itaruh mamuse tujulan non tu bagas joroni tuhani marite ite akai sina holo ate ido anggo intina kai sina rede isina holo ai kurang go kai naon malo pangaloppa bah ile tuhani do tau pasu-pasu tabulo palopakku jalangaya dipuji paditare soton ninnar pani ngalangaya pinuji rupani tabolo palopamu na inang baningon berarti ngapas ditabui jarang go tabuni na padita birak tabu akan jujur deh mulai do tabu bain na pasti do tabui songon na tabuin na agak moro do mungkin tabuni molo songon pakai songon kolani do intina da singo tamu nak kainan teyate ala maloha mu mangalopa bapola mai torloje iba molo ni lopa hosek kormanak tu soni leturie bisa saja te ale unang sian arsa ni roha kolani do intina hinojar ni yas ni roha maro las ni roha ai so tuisi turiei dui maritehite huria nang pembangunan na nidas-dasan ni hapor siaw ima natada nataboto di bagasan sa luhut pasu-pasu ni debata saya dong boy na maminggir-minggir adong arong boy na mamulik-mulik dak pola gabi gangguro hatai si ai hot mahamu jongjong ninna do dang persoalan dongan naso olo mangadang arong banon na mamulik-mulik arong molo pastiki pajuoni dak dari dei molo pastiki pangolupononi litud doi arong bosongoni arong nakpe deba di palumeo debata aro lo gudang disi alai urang ganggu hamunin naro hok mahamu jongjong somuba-uba dihasit tongani nasana terbaik kita ulau naringgani patu pauta do di bagasan ias niroha dohot las niroha ima hatani turpuhon si hanguluhonotta dohot si patu pauta asanggia lamar bungara dewata di bagasan saluhut pakubasiota dohot las nirohatta amin martangiang mahita mauliate madi huale Jehovah Tuhan nami ala di jauhodo hami hot somuba-uba marsi jongjong di pajauon pamiliton pangapoion gabe partohap pami dihamuliaon ni Kristus na pinahot marhite-hite ton di porbadia gabe tau hami ali Tuhan di bagasan asini roham mauliate madi sude dengan di basam naung pahoton pakokopan marhite-hite Kristus Yesus jala patauhok kami di bagas joromon marhite-hite tod di porbadia pasu-pasu mahuriam namar minggu di garejaon dohot diak kainganan nasi davi sa itu pahi ngolu nasida lumobi ale Tuhan di tonga-tongani huriam nalaho patukon sarana prasarana pendukung ni huriamon sai ho mamangalehot tirnia kapacaria pacamota pangomoan padaraman di ruas ni huriami asadong patupon nasida pasangapokko marhite pabahenanna sai lehon tirnia kapangkat diakka ruas ni huriam na mula-ulaon di pamareta instansi perusahaan sai patugu akapat pangomoan diakka pertiga-tiga sai pahot las ni roha diak kana berdalad-dalan mangiahi pacarian pangomoan di perdalanan nasida asang gia tali tua jupang nasida kalas ni roha pasu-pasu maruas muna ulang tahun sadarion dosa minggon ulang tahun kelahiran panjang umur ulang tahun pernikahan mertua jala marlas ni roha rumah tangga nasida sai lehon mali tua pangapulio di keluarga ni amanamis tua lubis di Cilengsi dot ianak pun nasida songoni nang keluarga ni amanami jet manurung boru hasibuan saya puli manasida jibag sa toddi pangapuli saya pasu-pasu mama nami tapuol do keluarga inang boru pardede na pidda tu gereja asang gia nang di dia pewe nasida marhuria jupang nasida hatuguon ni haporsiaon tupahi anak pun nami nasidang Bible Camp Ramoti nasida pasu-pasu sino di distrik ni Huria Masanggiat tulus di bagasan Hadingganon pasu-pasu ruas streaming Viviriana Tresia Siaturi Mesrawati Hot Mahita songoni nang keluarga Aruan
sanggiat di bagasa panupahyomu dengan di basam di nasida. Tupahi NN keluarga nasida di huta. Sanggiat nasida di sonang keluarga nasida di huta pe di tupahi asini roham. Pasu-pasu mainan aminyonya silito ngabur situ morang. Naung lulus ianak pun nasida sian UGM. Asa manupak tunggu nasida kana dengan nauli tujuluan darion. Saya tupahi hai pasud dia manami situasi anipar inang buru sirait. Asalam hipas pamatang nasida nyurasan jinama ni tanganmu nalaboki mananggali hangalutus ya dagingna. Saya pasu-pasu mak karwas ni uram na mga lew perpuluhan KNN AKP Perida Apriani Sisera berupa jahitan sanggia di bagasan habisuhon ibana mangula tugas do tanggung jawab na. Pasu-pasu ali Tuhan pembangunan ni huriam diaka na mga lehon panupahiyon keluarga Pasaribu inang borusilitonga marhite peletakan batu alas lelang na pinasa nasida le Tuhan say tabayak kadinggan ni basam di nasida nang dia kapino parape say tupahi makarwas mo na mga leot doktor ripe asanggiat marhite pabahenan nasidai gabi matat asini roham di ngulu nasida say jalo makana marpada di jolom marhite janji iman keluarga rito nang borusi matupang keluarga si mangusong borusi obing keluarga si mangusong borusi aturi na pinadatun nasida tuho asima roham marpadan maho Tuhan nang tunasida mamasu-masu ngulu nasida manupahi ulan nasida pasu-pasu marwas muna marsahit pupiola amanami tabunan borusi matupang na sedang dirawat nuaing di rumah sakit Santosa ali Tuhan say tupahi hai pasod dia manami asanggia malum nasida sian parsaiton na hipas nasida lito mulak tu bagas na radotami mamuji guarmu na badiyai say pasu-pasu manang ruas ni uram saluhna na di bagasan hangaluton asanggiat lam tabahay pasod di nasida na proses pemulihan asalam malum nasida le Tuhan terpatu pahodoi ay hodo paddaoni diak kana marsahit say lehon mahahi pason di saluh na nasida mauliate mariho Tuhan marhite iti Jesus Kristus Tuhan nami amen. Marete mahita hut papungu pilihat tu pembangunan tujolo marite bukuet de nomor 435. Bege mai, sai las roha
tatangnya kun mapileta. Ale de bata manamine di banua gijang hodo haroran salu sileleon na dingkado nasau libasa da mauliutus. Pasat tami masyan na nileon mito hami pilihan nami tu ho say jalo may gebi uap na ucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramot ya sa uparasya kami pilihan pati bulok karajon mo di tonga-tonga ni huriam do di Portibion. Buhay marohanami mariti titodim. Assalamu tadahami kurang nasileon mito hami. Assalam kirgir hai madok mau lihat itu ho. Mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamina di Banua Gijang, sai pinarbadia maguarmu, sai roh maharajonmu, sai saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang, lehon matu hamis sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami, unang hami tu giyot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dame, jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma buhina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu mari kita saluna.